Prodip Ingti kechengsi DMB chairman manponsi committee kimi do-an aphan seme kore kepadeng. Kuru akengri Lokhimon adovanpi along Lokhimon karcho alir alon pen katalon pon. Hamren rongsopi kapaleji aphan tovar keme avelang. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sangpi Jirbon Killingpi lapen non arju-ik tha birta angton pen. Den arong ahithi aphan Den Arong town paman pondet pen aphi kelang chari pon atum aphan ingvai ponsi pini akimi town committee atum aphan seme kore kepadeng amei pado pon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Nomati constituency angkang jasemet Den Arong ahithi lapen Parokhowa ahithi pangrumpet isi town committee akimi keseng pon amei mate Den Arong kapathu aklam along pini Den Arong town committee members atum do-an aphan seke kapadeng amei pado pon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen kachetongdun along Padma Shri Award kelong abangphu Dhoneswar Ingti, MLA barim Dhorom Sing Teron, EM Lunsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat non. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Den Arong kepathu aklam alongsi dolo. Pini abangke ladak abangke isi mane ning karong abirta dak Den Arong arat mate dak Nomati constituency arat aphan isi nongme kevan ason lo. Athema chu kedamtang Tuliram Ronghang, CEM Tuliram Ronghang alang kabor-i pon ajoinesi ladak Den Arong ahithi seme isi town municipal committee labangso keseng pon labangso lo. Lasi pini abangke neliphi dak Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council EM pen chenglok, lapen Padma Shri nong-e kelongdun abangphu Dhoneswar Ingti pen chenglok, abarim MLA Dhorom Sing Teron pen chenglok, penang an kethe keding atum pini labangso oath taking mate labangso town committee labangso non ke akimi kedoji a-members atum aphan an pini labangso oath taking ceremony pado ponlo. Lapen labangso pini kadokave pen, kadokave dak members atum do-an, chairman, vice chairman pen chenglok, penang an atum ladak oath taking dengdeng ponlo. Mei along Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen, mei along non akimi Den Arong Town Committee members atum aphan an kachoro alamthe pajir pon. Town Committee Fund pen chenglok all round development kapachun pon thekji aphan Chairman akimi Prodip Ingti aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen hukum pitekang. News report, Karbi Anglong Live. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi, lakha 2 Dolamara, Bapuram Tokbi arong mate Kuru akengri Lokhimon adovan lapen Kuru akengri Dongjem adovanpi hini lake isi kangthirjir adim. Lapen Karbi adhorom angbong pen kangthirnei lapen North East India angkangpi along nongnam kachethang klong adovanpi mate adim lo. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 5 arni mate ingdeng 64 kechok ningkan asekpi Lokhimon karcho alir alon pen talondun. Lokhimon karcho katalon long lake Kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli bihek ako ahut pensi Lokhimon arnam along pen hirjume lapen jakong longlo. Karbi atum ke methang akuru kulak lapen jutang jubat nim rokom anta bang alongsi rimdun nangrongpo pu mathasi alangli ke Karbi aphan kanghonjisi alangli pirthe nanghachelo. Lasonsi ha bihek ako ahut jothom nithom amek jang pen kibur ahut Lokhimon Lokhimon pu batai kethom taramsi Lokhimon pu amen chelonglo. Lasi pini niphai 5 lake dhorom kachelong apotsi 1959 aningkan pen pining 2022 anke ingdeng 64 angdeng nanglelo. Lasonsi Lokhimon karcho lake Lokhimon aphan kekroi an atum ta Rongkhang, Nilip, Nihang lapen Arunachal Pradesh alongri an tame methang adovan alongsi chetalon ponlo. Lapen arni kangsam sai angdeng jutdet pen longle amelur seta alon pen kai pensi mesen pen pachun pon. Lapen ajaimek along Karbi phurkimo ingthumjirsi tehang kachedak alam lapen pe lama heihui alam tame masapso klardak pen chethanpon. Pesar pi-arjan dokok mane aki-ik akilok lapen aki-er dokok lapen laso flag along ma la Dongkampho athak la milur dokok aputhak nangli la Karbi Anglong arat aphan pachini tha, kopi pusi la en nangkoklo? Kardom, ahok lo la flag mate pe sarpi lama aputhak Kurusar Lokhon Ingti Hanse Karbi khei dhorom aphan kevan apotsi pini ahokpet pen la lama along ke nelitum aphan akilok abang ke lake isi keme kechok keklar mane hanti labangso aphansi van-iklo. Ladak lasi pe sarpi along bipon-iklo. Lapen ke ake-er angthek abang ke la-ik henlo nelitum karkli phejo pen chenglok avi angmi pen man melo, avi angmi pen thokjirjelo pusi labangso pe sarpi amang along isi tiak labangso ke-opon angtheksi nelitum biponlo. Lapen ke ako ake-ik angthek abang ke lake ningduk ninglak kedamtang un ahut pini kachinine pen chenglok labangso keklem ketong tar pen chenglok labangso apotsi pini Kurusar Lokhon Ingti Hanse Lokhimon aron along abang ke la lama along abang ke aki-ik aki-er lasi bipon-ik. Lason thakthaksi Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometer 18 Langsomepi Lokhimon adovan along ta 64 angdeng Lokhimon karcho mesen pen pamanpon. Bangso ajaimek Thangthang niphai 3 pen pangchengsi niphai 7 arni an Karbi Lokhimon adhorom kirim arat atum mesen pen chepangthirjir pen lapen aron atang ateng pen Langsomepi Lokhimon adovan Bapu Teron arong along mesen pen pamanpon. Kar pensi lason chirung cherek pensi labangso asai pachunponlo, labangso don 47 do, labangso along pensi nelitum chirung cherek pensi labangso program anta pachunlo. Kaprek along pen lason kehang keret lason ta ave, mena unchit ansi nelitum isi chingki chethan pensi labangso asai abang ke pachunchun baira aphan lason pasiksa kirung keret lahai ke nelitum. Dolamara pen Arjison Rongphar lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong District ahempi Hamren Rongsopi along kapaleji aphan nonpu an setame kemesen tovar kave pen ajok rat atum penang an akesung chechakpon angbomlo. Bangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum kelang kapangkre ajoksi lapuson nangmandetlo pusi rat atum pen akoi pipon. Pirthe adang ahavar tin setame sorkar kachari, songjapo lapen songjapi atum aphan aning kachethe pen longri havar hapat kapeklar kapachingthurdunji aphan kamatha lapen aning kachethe pensi ningkan pho pen ephong ke kilik kibi along bangphu kangvaiponlo. Bangso kilik ahut lamthu lamdok kebai pen ador keso avote setame pidun pen pahailo. Bonta kilik haidet aphi abangke rat atum aphan panungkup. Havar hapat longri longpat ko-an ma kachingthur nangji adim along chingthurpon thekthedetsi nangmanronglo. Non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke emethang khei methang ajati atumsi chari longlo. Lapen laso Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon lake prekjam asong pensi chariponlo je Congress National Party penta chariponlo, ASDC penta chariponlo, lapen sote non lake kangtangklong state, central state lapen dak council mate Delhi, Assam lapen dak Dispur lo, lapen dak Diphu an sitame chedonthor BJP kangtang. Hamren rongsopi mesen pen kapale damji aphan pura central scheme pen kipi NEC atovar kevak-et, PWD atovar sitame keme adim apar kevak adim ongmunak ajok Hamren along ove ko-an lone kedo atum ningri jonpin. Halapu Vothatlangso pen Tika Lumkarlu PWD atovar kilometer 8 ajak kasemar ajam kibi pen gari motor kachepek kesung kachetong nang ke phere memian pin. Tovar ke no lake plaster kevak ajoine gari ke thap no ihi kreplit, ihi kreplit. Jo lasi amat muthe pramuchot si gari nangdun pa lam chalo ekeng pen damsi rengit mup anisa. Labangso tovar kekrong put ke Socheng MAC constituency pen Rongkhang MAC constituency MP pen MLA banghini kangtang kring kedo ahavar lo. Lasi havar arat pen labangso tovar aphan tovar mesen lapen ajam themuchot kasemar ponra monit atum kereng nangji aphan kachoklem chodam akejoi dopo pusi banghini MLA Rupsing Teron lapen MP Horen Sing Bey aphan havar arat pen kachiningri padopon. Ara lam ke pu amat ingmek kejang prup gari solai pulo tangte, athe tovar kaheno selam selam le lapen jo laso tovar non theklonglo, inghan ajo gari kevek atum pulo tangte, hi pharle pharlo jo katha run namsi dokhang jang gari ta heno et kilo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Havar kehat Longterang arong arat atum methang chirung cherek pen cherap chetusi Soklim Rongker Karti asai kedengpon. Karbi akhei atum hako penta rong rup chikim lote rong kabuche kemesenji aphan pura choarkli chophe jo anatthu kachiki pon do. Lasonthotsi havar kehat keparlopon jasemet Longterang arong along Thangthang niphai 5 arni Soklim Rongker arkli ponlo. Bangso karkli pon rong adiuri Jotindra Terang lapen ri ar-e diuri Rohin Terang atum pensi arkli pon. Bangso Soklim Rongker karkli pon along kopai keme pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council okpran kelang EM Khonsing Rongpi lapen havar kehat VDC Chairman Bilison Ingti atum setame chetongdun. Lapen bangso Soklim Rongker karkli pon along vomut vokan setame mesen puta diuri ahin pen pherangke angno nangpachinidun. Soklim Rongker karkli along neliphan dak mangpeng pen nangphasi neli dak nangchetongdun iklo. Pen bangso Soklim Rongker kurusar atum pen chihut chiput pen chinilo je abu akam ta mesen pusi pu. Lasi ilitum Karbi atum ke Soklim Rongker pensi angthek chelang. Te non kevangji abotor kheti sok chotiki sitame mesen ma henoji ma ke daksi angthek chelang. Lasi pini labangso Longterang arong Soklim Rongker karkli ateng te pining Howraghat angkang abangke sok abangke mesenji pusi chinidamlo. Ningkan sek pen rong keklar, ri rup keklar nangji pu, adon keklar nangji aphan keklar nangji pu. Nelitum laso Soklim Rongker abang kethoklo. Laso kethok along vomut vokan, aput ari, arong pangsang sitame, arnam sitame dengponlo, kroilo, pen non kevangji katiki kanghoi amo sitame mesen pen tiki longji pu laso arnam ahin pen ahin sitame longlo. Havar kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton iklo.